يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، يقول تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Дала йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Жинаши адамаши сайна гӀулакх де мара кхы хӀаман духьа ма кхелладац аз, йоах. Цхьан ханахь йоах Дала: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Вахар, валар кхелла волаш вола АллахӀ ва из. Сенна кхеллад цо вахари валари аьлча, ليبلوكم أيكم أحسن عملا, шух Ӏамал дикагӀа яр малув аьнна, шо зувргдолаш, испытать дергдолаш, аьнна йоах Дала. Цудухьа АллахӀа ер халкъ хьакхоллара бахьан шийна гӀулакх дар да, шийна Ӏибадат дар да. ТӀаккха Ӏибадат яхар фу яхар да аьлча, Ибн Таймияс цунна енна определени: اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الباطنة والظاهرة. ЦӀи я из, йоах, Ӏибадат яхаш дола. Поклонение оал цох, гӀулакх дар оал цох вай. Дош да из, чулоацаш, гулдеш, لكل ما يحبه الله ويرضاه, АллахӀа деза дезаш, АллахӀ раьза мел волаш дола хӀама. Далла деза дезаш, АллахӀа вайга хьаде яхаш, Даьла, АллахӀ шийна раьза волаш мел дола хӀама цу чу доагӀа. من الأقوال, дешаш чу доагӀа, والأعمال, гӀулакхаш чу доагӀа, действеш. الباطنة, къайлаха дараш, къайлаха дараш фуд, дега белхаш. Даьлах кхерар, саг, дий хьона, Даьла дукха везаш хилар, Даьла къахетамга дог доахаш хилар, АллахӀа болх тӀабалар, АллахӀ веза вар, Даьла везар, деррига дега, أعمال القلب оал царех, дега гӀулакхаш, дега белхаш, дега действеш я уж. والأعمال, Ӏамалаш, аьлар-кх вай, дешаш, Ӏамалаш, الظاهرة, гучахь яраш, والباطنة, къайлахь. Къайлахь яле, гучахь яле. Къайлахь яраш, хӀанз вай ма аллара, дега Ӏамалаш я, гучахь яраш саго меттаца дӀаоалаш дола хӀама да, саго дегӀаца, дегӀа маьженашца хьадеш дола хӀама да, АллахӀа дезаш из дале, дега Ӏамал хийла из, меттаца саго еш йола Ӏамал хийла из, дегӀаца, дегӀа маьженашца саго еш йола Ӏамал хийла из, АллахӀа из деза дезе, АллахӀ цунна раьза вале, Ӏибадат да-кх из. Деррига а. ТӀаккха из Ӏибадат, иштта долаш дола хӀама АллахӀ воацачоа саго хьожаде йиш йолаш дац. Цу вай Ӏодийцача хӀамах хӀама Даьла воацачоа саго дӀахьожадича, зӀамига хӀама ма хилда из. Цо доккха дола ширк даьд цо, Даьлаца новкъостий хиннав цо, АллахӀа вӀалла гешт деш доацаш дола ширк даьд цо. ТӀаккха цхьаболчар йоах, из Ӏибадат яхар фу яхар да аьлча, طاعة الله, АллахӀа мутӀахь хилар да из, мутӀахь яхар фу яхар да, покорный хилар. Далла яхар дар, цунна повиноваться дар. МутӀахь хилар да из, بفعل المأمور وترك المحظور. Дала хьаде яхар хьадеш, Дала дита яхар дитадуташ. ХӀаране Ӏаламнаха ший-ший определени, но массане яхар общий цхьан маӀан тӀа хьатӀадоагӀаш да. Фуд из аьлча, АллахӀа мутӀахь хилар да, цо хьаде яхар, цунна дезаш дола хӀама хьадеш, цо дита яхаш, цо ма де яхаш дола хӀама дитадеш. Нах цар йоах, хьо нахьи дий, нахьи, АллахӀа ма де аьнна хӀама. Из Ӏа дитар Ӏибадат да йоах цар. Даьла духьа. Из хьай дегӀо, хьайгара хьадехаш а, АллахӀа из хьарам дар бахьанца. Хьо хӀама хьа ца деш Ӏай, е из карахӀат доландаь, хьо из хӀама хьа ца деш Ӏай, Ӏибадат даьрг ва-кх хьо, АллахӀа гӀулакх даьрг ва хьо, цунах маьл ба хьона. Дала йоах Къуръан чу: «فمن كان يرجو لقاء ربه». Ший Далла духьалкхетарга сатийса хинна волаш вола саг, «فليعمل عملا صالحا», дика Ӏамал йойла цо, «ولا يشرك بعبادة ربه أحدا», ший Далла гӀулакх дарца цхьанна сага цхьаккха хӀама новкъост ма тохалда цо, йоах цо, ший Ӏибадатагахь. Далла духьалкхетарга дог даьха саг яхар фу яхар да? Значит, къематдийнахьа ший Далла духьалкхийттача АллахӀа шийна къахетам барг, Дала шийна ялсмале еларг, Дала ший Ӏазапах кӀалхарваккхар, цу хӀаманга сатувсаш вола, цу хӀаманга дог доахаш вола саг, цо де дезар фуд аьлча, «فليعمل عملا صالحا», дика Ӏамал йойла цо, цаӀ. «ولا يشرك بعبادة ربه أحدا», ший Далла деш долча гӀулакхагахьа новкъост саг, АллахӀ воацар АллахӀаца новкъост ма тохалда цо. Из ши условие я-кх ший. Хьал укх аята шархь деш, укх аята тафсир деш Ибн Касира йоах: «فليعمل عملا صالحا», дика Ӏамал, цӀена Ӏамал йойла цо аьлча, мича хана хул Ӏамал цӀена, дика? «موافقا لشرع الله». Даьла шарӀан тоам беш. Даьла шарӀ да Даьла закон. АллахӀа, Дала ший закон белгалдеш, Къуръан доссадаьд, китаб доссадаьд, пайхамар вайтав. Цу пайхамаро леладаьр, цо де аьннар, цо хьадаьр из да шарӀ, из да дин, из да. Цун тоам беш из дале, дика Ӏамал я из. Цун тоам беш из деце, мел чӀоагӀа вайна из дика хете, хоза хете, дика Ӏамал яц. ЦаӀ из да: «ولا يشرك بعبادة ربه أحدا», ший Далла гӀулакх дарца цхьаккха хӀама новкъост ма тохалда цо аьлча, Ибн Касира йоах: «وهو الذي يراد به وجه الله وحده». Духхьал цхьан АллахӀа юхь, то есть цхьа Даьла духьа шийца лохаш дола хӀама да из, «لا شريك له», цхьаккха шийна новкъост воацаш. То есть из фу яхар да, новкъост ма тохалда аьлча, доккха дола ширк цу чу доагӀа, зӀамагӀа дола ширк чу доагӀа. ЗӀамагӀа дола АллахӀаца новкъост тохар да, рияъ да, сумӀат да, ший леладеш дола хӀама, ший деш дола хӀама саго наха бӀаргагургдолаш, наха из дӀахозаргдолаш цо из леладар. Даже Даьла духьа цунца цхьана хоттаенна яле, цунца ийна яле, из зӀамагӀа дола ширк да. Из мах хила йиш яц, доккха дола ширк хӀаьта хила йиш яц. Цудухьа цӀена Даьла духьа хьадаьр из да, йоах цо, Даьла духьа шийца ловш хинна дола хӀама из да. ТӀаккха йоах Ибн Касира: «وهذان ركنا العمل المتقبل». Ер ши услови укх аято хьаювцаш йола. «فليعمل عملا صالحا». ЦӀена Ӏамал йойла цо, то есть шарӀан тоам беш йола Ӏамал. Дала, Элчано е аьнна йолаш йола Ӏамал, цар яь Ӏамал. «ولا يشرك بعبادة ربه أحدا». Ший Далла гӀулакх дарца новкъост ма тохалда цо. Из ши услови, «ركنا العمل المتقبل», АллахӀа къоабал еш йола Ӏамала ши рукн я из, йоах. Ши составляющая из, йоах. Из ши рукн йолаш яле, всё. Хаьдда цхьаккха шеко яц АллахӀа из Ӏамал къоабал ергйолга. АллахӀа цу Ӏамалах маьл лургболга. Царех цхьа услови еце или шаккхе услови еце, или Даьла духьа даь дац цо из, или шарӀан тоам беш Ӏамал яц из, бидӀат да из цо даьр. ТӀаккха из Ӏамал АллахӀа юхатохаргья, къоабал ергьяц. «لا بد أن يكون خالصا لله». ТӀаккха йоах, хьажал, Дала къоабал ергйолча Ӏамала ши рукн я из, ши бӀоагӀа ба из. Ши бовхам ба из. Мишта? «لا بد أن يكون خالصا لله». ЦӀена Даьла духьа ца хилча ергьяц из. «صوابا على شريعة رسول الله». Элчан шариӀата тӀа нийса ца хилча ергьяц. Цудухьа вай ма аллара, ши услови аьлар вай. «الشرط الأول», хьалхара бехкам, хьалхара услови, «الاتباع», пайхамара сунната тӀехьа вазар да. АллахӀа фу йоах вайга: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». «لقد كان لكم في رسول الله», Даьла Элчангахь, «أسوة حسنة», хоза хьокхам, пример, образец хиннай шоана, йоах. Ва иман дилла нах. «لمن كان يرجو الله واليوم الآخر». Даьлагеи къематденгеи дог доахаш хиннача сага, «وذكر الله كثيرا», АллахӀ дукха хьехавеш сага, Даьла Элча пример я шоана. А пример мича хана оал? Цунна дӀабӀарахьежаш, цо леладаьр Ӏа леладеш хилча. Из я пример. Значит, Элчано даь доацаш дола Ӏибадат де мегаргдац. ЦаӀ, шоллагӀа, Элчано даь долаш дола Ӏибадат хьаийца, цу тӀа хӀама ӀотӀатоха мегаргдац. Элчано цунна ца даь долаш дола доазув де мегаргдац. Е цун таьрахь, количество белгалъяь, е куц белгалъяь, е цхьа ха къестаяь, е моттиг къестаяь, иштта дезагӀа да из аьнна дог тешаш, сенна са хьай лоӀам мичча хана а из хьадеча, цхьан хана чухь, цхьан метте нийса ца далча дадмучат из. Но иштта хила деза из аьнна, цунгахь цхьа къаьстта совленна дозал хеташ из леладар, из деррига бидӀата чухь чудоагӀаш да из. ТӀаккха цхьаькха йоах Дала: «قل إن كنتم تحبون الله», да ала Ӏа царга, йоах, тхона Даьла веза оалаш хиннад тхьовра хьалха мушрикунаш. Даьла, АллахӀ везий шоана? Веза. «قل إن كنتم تحبون الله», шоана АллахӀ везе, «فاتبعوني», сона тӀехьа даза, «يحببكم الله», АллахӀа шо дезаргда, «ويغفر لكم ذنوبكم», шун къинош Дала гешт дергда, «والله غفور رحيم», АллахӀ тӀех гешт деш ва, тӀех къахетам беш ва. Цхьаькха йоах, ер тайпара аяташ дукха да: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Элчано шоана хьадена долаш дола хӀама хьаэца, Элчано шуга дита аьнна долаш дола хӀама цунах юхакхета, йоах Дала. Пайхамаро йоах: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد». Тха болх шийна тӀехьа боацаш дола хӀама хьадаь вола саг, цхьан саго цхьа хӀама хьадича, тха болх, оаха леладаь хӀама цу хӀаман тӀехьа из деце, «فهو رد», юхатеха да из, отвергнуто да из. Къоабалдергда ма дац цунгара из яха маӀан да цун. Элчано йоах: «فعليكم», да, Ӏирбат ибн Сарията дийца хьадисагахь Элчано хьехам бир тхона, йоах, дегаш кхералуш, бӀаргаш делхаш. ТӀаккха: «يا رسول الله, — аьлар оаха, йоах, — иштта, كأنها موعظة مودع فذكرنا». Я РасулаллахӀ, цхьа Ӏадика ювцаш вола саго беш бола хьехама тара ба хьа ер. Хьехам бе тхона, цхьа хьехар де тхона, я РасулаллахӀ, васкет де тхога, аьлча, Элчано аьлар: «إنه من ير منكم», шух ваьха волаш вола саг, «فسيرى اختلافا كثيرا». Цу хьадиса юкъе доагӀа къамаьл да ер. Шух ваьха саг, Дала Ӏоажал яхьа, укх дунен чу ваьха саг, дукха наха юкъе башхало бӀаргагургья цунна, разногласий. «فعليكم بسنتي», са суннат тӀехьа, са суннатах хотталелаш, «وسنة الخلفاء الراشدين المهديين». Шоаш нийсбенна, АллахӀа нийсбаь болаш бола праведный халифаш. Хулафа рашидун: Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали. Даже къаьстта: «اقتدوا بالذين من بعد أبي بكر وعمر», аьннад Элчано. Сона тӀехьа боагӀа болча Абу Бакр, Ӏумара тӀехьа дазалаш. Царна тӀехьа дазалаш яхар фу яхар да? Цар шоай шариӀат, Дала царна вахьи деш, уж гӀалатах лорабаьб яха маӀан дац цун. ХӀана аьлча, да, Элчан хайна ший наьха тӀехьа уж дӀагӀоргболандаь. Элчан хайна ший суннат тӀехьа уж хургболандаь. Ший суннат цар кхоачаш дӀаоттадоландаь. Цудухьа царна шо тӀехьа хуле, царна шо тӀехьа дазе, царгара оаш пример эце, сона тӀехьа дазаргда шо яха маӀан да цун. Цудухьа йоах: аз леладаьр, са праведный халифаша леладаьр леладелаш, «تمسكوا بها», хотталелаш цу хӀаманах, цу суннатах, суннат яхар никъ ба из. Пайхамара суннат, суннат хӀана оал вай? Никъ ба из пайхамара дӀабихьа, пайхамара Ӏобилла, цо хьадаьр, цо леладаьр, цун дог тешар мишта хиннад, цо ший асхьабашка хьадеш бӀаргадайна, ер харц да шун аьнна ца оалаш, цо соцадаь, мегаргдола долаш дола хӀама бе дац, къовлий долаш дола суннат дале, Элчано ер хӀама хьаде аьнна, ер хьадаьчоа ер маьл хургба, ер хьадар дика да шоана аьнна дӀааьнна. ФиӀлий долаш дола суннат дале, ший действеца Элчано хьахьекха, хьадаь долаш дола хӀама. Е такъририй долаш дола суннат из дале, асхьабаша из деш бӀаргадайча, харцахьа дар Элчано харцахьа да оалаш хиннад, харцахьа доацар хӀама оалаш хиннадац, значит, из мегаталга да из, из чакхдоалийталга да из Элчано, из соцадалга да из. Из кхоккхий суннат, из деррига пайхамара никъ ба из. Цу пайхамара наькъа тӀа дӀаваха веза саг, цу наькъа тӀара дӀаваьннар кхы дӀахо. «ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله», йоах Дала. Ший никъ хьабеча метте цаӀ аьннад, в единственном числе. Юхе диса наькъаш хьадеча метте субул, дукха аьннад наькъаш, во множественном числе. ХӀана аьлча, вож наькъашта тӀехьа ма дазалаш, хӀана аьлча, «فتفرق بكم عن سبيله», цу вож наькъаш укх АллахӀа наькъа тӀара тӀера доахаргда шо. ХӀана аьлча, дукха да уж. Са яваргвоацаш, тувлен тоабаш дукха я, бидӀаташ дукха да, харц наькъаш дукха да, шайтӀан фитнат дукха да, но нийса никъ цаӀ ба. Из пайхамара суннат, пайхамара никъ ба из. «وإياكم ومحدثات الأمور», керда арадаьхача хӀамаех лоралелаш, аьлар йоах пайхамаро. «فإن كل محدثة بدعة», хӀана аьлча тӀехьа ара мел даьккхар бидӀат да, «وكل بدعة ضلالة», бидӀат, мел долаш дола бидӀат тувлавалар да, бидӀа яхар новшество оал цунах, хӀаьта керда арадаьккха хӀама бий, из да из. Нагахьа санна динагахьа из дале, васаилашкахьа из дале, средствашкахьа из дале, новкъа дац. ДӀа тахан мимараш хьаяр, микрофонаш, кхыдар, дӀа электронный духьала дешаш дола жайнаш, эзараш, эзараш тахан шариӀата новкъостал деш дола, е кемаца, е аэропланца Макка дӀавахар, уж васаилаш я, средства я из. Керда Ӏибадат дац наха арадаьккхар. Керда хӀама дац, керда цхьа зикр дац, керда Даьла хьехавар дац. Элчано даь доацаш дола хӀама ер Даьла хьехавар да яхаш. Просто цу Ӏибадата новкъостал деш дола бахьанаш да. Цу хӀамангахьа дола бидӀа, динагахьа е васаилашкахьа, средствашкахьа, масалихьашкахьа долаш дола бидӀа, из мегаш да. Но дингахьа долаш дола бидӀа дикеи вои декъалуш дац из. Дикеи вои аьнна дӀаволчар декъий из. Из декъа болаш бола Ӏаламнах, цар хьа мел кхийла мисалаш, цар общий гулдаьд из. БидӀа аьлча, дингахьа дар, шариӀатагахьа дар, васаилашкахьа, средствашкахьа дар, общий гулдаь аьннад цар, дика хул, во хул аьнна, парз долаш хул, суннат хул, хьанал хул, карахӀат хул, хьарам хул, иштта гулдаьд цар. А на самом деле цар хьайоалаяь йолаш дола мисалаш, цар хьакхийла примераш Ӏайийшаре, кхетаргва саг царна лайнар фуд. ШариӀатагахьа бидӀат хьоадаьча метте, керда хӀама арадаьккхар хьоадаьча метте, ер дика да аьнна, цӀихеза лоархӀаш вола дийша саго аьнна цхьа моттиг яц. Цудухьа шариӀатагахьа, дингахьа долаш дола бидӀа деррига во да, цудухьа йоах Элчано: «وكل بدعة ضلالة». БидӀат малаш долаш дола бидӀат тувлавалар да, йоах. «وكل ضلالة في النار». Тувлавалар мала долаш дола тувлавалар жожагӀате да, йоах. ТӀаккха цхьаболчар аьлча, деррига бидӀат дац тувлавалар, цхьадар дика да, цхьадар во да аьнна аьлча, вай йоах. Хьажал, укх текстага ӀотӀахьажал. Керда ара мел даьккха хӀама бидӀат да аьлча, из «كل» яхар, деррига яхар, дукхагӀа аьнна маӀан доаккх Ӏа, е деррига аьнна маӀан доаккх Ӏа? Деррига аьнна маӀан доаккх Ӏа, да саго аьннача, керда арадаьккха хӀама бидӀа ма дий, лугӀатагахьа, лексическом значении хӀаьта ма дий из. «وكل ضلالة في النار», тувлавалар мала долаш дола тувлавалар жожагӀате да оале, цхьа долаш дола тувлавалар мара дац жожагӀате дар. Вож тувлавалар жожагӀате дац мичахьа яхац, деррига аьнна маӀан доаккх Ӏа вайна, доаккх Ӏа, да цо. Укх юкъе хьадена долаш дола «وكل بدعة ضلالة». БидӀат мала долаш дола бидӀат тувлавалар да аьлча, укхаза тӀаккха цхьадар мара маӀан хӀана даккхац Ӏа? Укхун хьалхардар деррига аьнна маӀан доаккх Ӏа, арадаьккха хӀама деррига бидӀат да аьлча. Укхун тӀехьардар деррига аьнна маӀан доаккх Ӏа, а укхун юкъера цхьадар мара дац укхаза ловш дар аьнна маӀан хӀана доаккх Ӏа? Цудухьа вӀашагӀдоалаш цхьа къамаьл да ер. Керда арадаьккха хӀама бидӀат да, дингахьа арадаьккха. ТӀаккха Даьла хьехаваргахьа, Ӏибадатагахьа, шариӀатагахьа. ТӀаккха бидӀат мала долаш дола бидӀат тувлавалар да. Тувлавалар мала долаш дола тувлавалар жожагӀате да. Деррига маӀан цунна да, цунна да, цунна да. Цудухьа дикеи вои аьнна бидӀат декъалуш дац. Из декъача Ӏаламнаха, тхьовра вай ма аллара, цар общий хьагулдаьд из. ШариӀатагахьа дар, васаилашкахьа дар, дина ахькамашкахьа дола бидӀат общий хьагулдаь, хьоахадаьд цар из. Но шарӀангахьа долаш дола бидӀат дикеи вои аьнна Ӏаламнаха декъа дац. Хьузайфа ибн аль-Ямана йоах, пайхамара асхьабех саг ва из, пайхамара ший къайле дӀахайта, мунафикъ нах дӀабайста саг ва из. Е саг укхун мара ховш, цар цӀераш йовзаш хиннаяц, Элчано берригаш дӀабийца хиннаб цига мунафикъ, мел вола мунафикъ. «كل عبادة لم يتعبدها أصحاب رسول الله فلا تعبدوها». Имам Даримис дийцад ер сахьихь йолча иснадаца. Пайхамара асхьабаша даь мел доацаш дола Ӏибадат ма делаш, аьннад цо. Ибн МасӀуда аьннад: «اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم». Пайхамара сунната тӀехьа даза, «ولا تبتدعوا», шоашкара хӀама ара ма даха, «فقد كفيتم», кхоачам ма баьбий шоана, аьннад цо. Ай, шоана тахан вай дайна дӀадаллалца ден, вай леладе, оттаде, вайна могаргдоацаш дола хӀама пайхамара хьа ма денна, пайхамара асхьабаша лела ма даьд. ДулхагӀа хьаваьча сага из хӀама де вӀаштӀехьдаргдий хьогӀ аьнна хьона хеттал хӀама цу асхьабашкара, цар тӀехьа хьабаьхка бола цу салафашкара хьа ма денад. Из дита-дита шийгара хӀама арадаккха дезаш саго, керда хӀама арадаккха дезаш хӀама ма дац. Цудухьа йоах Ибн МасӀуда: «فقد كفيتم», кхоачам ма баьб шоана, йоах. Цхьаннахьа аьннад цо: «أصبحتم على الفطرة». Хьажал, аьннад, ва иман дилла нах, фитрат тӀа, фитрат да АллахӀа хьаденна дин да из, естественно, значит, бусалба дин мишта да аьлча, دين الفطرة, естественно дин да ер. Значит, е халкъ хьакхеллар, вай хьакхеллар АллахӀ хилча, е дин АллахӀа дин хилча, значит, АллахӀа вайна Ӏочуделлар, естественно, дин ер да. ХӀанз укх нийса долаш дола, укх фитрат долаш дола, укх дин тӀа долаш Ӏуйранга даьннад шо, йоах Ибн МасӀуда. ХӀанз укх нийсача дина тӀа да шо, ширк дӀадаьннад шо, тувлавалар дӀадаьннад шо, нийсача хӀаман тӀа сайцад шо хӀанз, йоах, ва иман дилла нах. «وإنكم ستحدثون ويحدث لكم». Бакъда, тӀехьа оаш цхьацца хӀама арадоаккхаргда, шоана кхычар цхьацца хӀамаш арадоахаргда. «فإذا رأيتم محدثة», из арадаьнна долаш дола, керда арадаьнна хӀама шоана бӀаргагой, «فعليكم بالهدي الأول», тхьовра хьалхара, пайхамара асхьабаш ба-кх цо бувцараш, тхьовра хьалхара духьал хьабена болаш бола никъ, цар нийсвалар, цар хьадена хӀади, цар никъ, цар нийса хӀама, цунах хотталелаш. Цу тӀера ма довлалаш. ТӀехьа арадаьнна хӀамаш, царна тӀехьа ма довлалаш, уж хьа ма эцалаш, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха Ибн Сирина йоах: «كانوا يرونه على الطريق ما كان على الأثر». Нийсача наькъа тӀа ва аьнна хетар царна, йоах, саг асар тӀа из мел вола. Асар да хабар, хьадена къамаьл да из. Пайхамара асхьабашкара, дале, царна тӀехьа дӀабаьхка табиӀунашкара, цу дикагӀа йолаш йола тоаба, салаф оал царех, хьалхара кхо поколени я уж. Цар наькъа тӀа саг мел волча хана нийса никъ тӀа ва аьнна лоархӀар, цар наькъа тӀа дӀаваьлча нийса наькъа тӀа уже лоархӀар царех маӀан да цун. АвзаӀийс йоах: «ندور مع السنة حيث دارت», суннатаца, из суннат дӀадирзача оагӀорахьа цунна тӀехьа дӀадерзаш да вай, цунца кхоссаш да вай, йоах цо. ДӀадирзача оагӀорахьа дӀадерз вай. ХӀана аьлча пайхамара суннат цхьан оагӀорахьа, вай цхьан оагӀорахьа хила йиш яц. Кхы никъ бац, пайхамара Ӏобилла никъ мара бац. Ӏибадат цо даьр да. Теха йолаш йола ха цо теха ха я. Моттиг белгалйой цо белгалъяьр я. Ер массал ала деза из аьнна цхьа таьрахь, количество белгалъяр цо белгалдаьр да. ДӀахо шийгара е доацаш дола Ӏибадат арадаккха мегаргдац, е бусалба дино Ӏам долаш, мутлакъ, открытый, белгал ца деш, доазув ца деш дита долаш дола Ӏибадат цунна доазув де мегаргдац. Ер массал де, ер 15-ца ала, ер пхезза ала, ер укх метташка ала аьнна доазув де мегаргдац. Хьайна Ӏа нагахьа санна цхьа, хьайна вирд де, хьайна хьизб оал цунах, ший лелаеш программа. Ӏа из лела ца дой, саго фу ду, ший аьттув баьлча хана дукхагӀа леладу, кӀезигагӀа леладу. «إن أحب الأعمال أدومها وإن قل». Ӏамалашта юкъера эггара Далла дукхагӀа езар, массахана регулярно саго леладеш дар да, йоах цу пайхамара, мел кӀезига яле а. Цудухьа цхьа хӀама хьаийца саг дӀавахар, из дац укхаза ловш дар. Укхаза ловш дар да иштта дезагӀа хеташ, наха юкъе иштта кхайкадеш, иштта делахь яр, иштта алалахь яр, цунна цхьа къаьстта дозал, цхьа суннат мел хеташ саго леладар. Такъйид оал цунах. Цудухьа Ӏаламнаха йоах хӀанз ШатӀибийчун къамаьл хьоадеча хана белгалдергда вай из. БидӀа аслия да, идафия да. БидӀа аслия, ШатӀибийчо белгалдаьд из «ИӀтисам» ший жайна чу. В корне вӀалла хинна доацаш дола бидӀат арадаккхар да. Тахан дуккха бусалба наха бидӀаташ да-кх арадаьха метте. Саг веннача метте леладеш дола хӀама да, кхыча хана да, вӀалла пайхамаро даь доаца хӀама. Или как ловзар санна даь хӀама дий, ловзар даьчул тӀехьагӀа, ловзаш боахкараш аьнна, хӀана пайхамара сесаг Ӏайшата, ловзар деш боахкараш аьнна хьаяххаш, Даьла хьехаш боахкараш яххаш, доацаш дола Ӏибадат арадаьккха. Иштта Ӏибадат да, из деррига дийха да. Цхьадар бидӀа идафия, дополнительно бидӀа да, дополнительно бидӀа да, цхьа долаш дола хьадена Ӏибадат, цунна Ӏа хӀама ӀотӀатохар да хьайгара. Ер иштта ала дезар, укх метташка ала дезар, ер массал ала дезар аьнна Ӏа белгалдар. Из бух нийса ба хьа, но Ӏа ӀотӀатеха хӀамаш дий цу тӀа, из харцахьа да хьа. Цудухьа дополнительно бидӀа хул, основной ший в корне, бухьера денна хьа ший, юххьера денна хьа, деррига бидӀат долаш хул. ШатӀибес йоах, хьажал, البدعة яхар фуд аьлча, طريقة في الدين مخترعة. Имам ШатӀиби малики мазхӀабах хинна Андалуси, Испани ваьха, боккхагӀа болча Ӏаламнахах саг ва фикъхӀагахь. Макъасиду шариӀа, макъасиду шариӀа фу я аьлча, е деррига дин, е деррига шариӀат цхьа бусалба наьха маслахьаташ, бусалба наха пайда болаш дола хӀама чакхдоаккхаш мара дац. ТӀаккха дина маслахьат фуд? Сага дин лорадар да, сага дегӀ лорадар да, сага хьаькъал лорадар да, сага рузкъа лорадар да, сага сий лорадар да, тӀехье сий. ТӀаккха уж деррига цу хӀаман тӀа, цу пхе основа тӀа латт деррига дин. Из Ӏаламнаха белгалдаьд, укхул хьалхагӀеи, укхул дикагӀеи из белгалдаь саг вац. БоккхагӀа бола дийшача наха саг ва из, «Мувафакъат» яха жай да цун, «ИӀтисам» яхаш цу бидӀатах яздаь жай да цун. Цу «ИӀтисама» тӀа йоах цу имам ШатӀибис, ал-Малики, Дала къахетам болба цох. البدعة яхар фуд аьлча, طريقة في الدين, дингахьа, مخترعة, керда наха шоашкара арабаьккха никъ ба из, метод я из, никъ ба из, تضاهي الشرعية, шарӀан никъ бий, то есть Дала Элчано Ӏооттабаь никъ бий, цунна тара болаш, цунна тара хул-кх из Ӏа, Дала Элчано аьннача санна, из иштта хьаде Ӏа яхаш хилча, иштта де деза из, иштта дезагӀа да из, иштта хила деза из, или Даьлагара, Элчангара хьадена доацаш дола Ӏибадат, ер Ӏибадат да, ер Даьла хьехавар да, ер дика хӀама да, ер АллахӀ раьза волаш, маьл болаш хӀама да Ӏа яхаш хилча, из дийна доацаш я. Значит, цу шарӀе дац из, шарӀан никъ бац, шарӀан никъа тоам беш, цунна тара хила гӀерташ, наха шоашкара арадаьккха хӀама да из. يقصد بالسلوك عليها المبالغة في التعبد لله سبحانه. ТӀаккха из никъ мишта ба аьлча, йоах ШатӀибечо, из никъ саго лелабеш хилча, цхьа геттара АллахӀа гӀулакх даргахьа, цхьа тӀехвала, соввала аьнна сага лой, геттара чӀоагӀа Ӏибадат де воалл со аьнна. Иштта с такой целью наха арадоаккхаш дола керда хӀама да из. ТӀаккха йоах цо, къамаьл хьоадаь, тӀаккха цу юкъе йоах цо, деррига хьоадаь дада мичад ер, цитата хьайоалаяь ергьяц. ومنها, царех да хьона, التزام العبادات المعينة. Определённый Ӏибадаташ хьатӀаэцар саго. في أوقات معينة, в определённое время, цхьа определённый, цхьа белгала хан чухь. لم يوجد لها ذلك التعيين في الشريعة. ШариӀатагахьа из белгалдаь, иштта къоастадаь из даа доацаш. Хьал из хӀама белгалдаь дац хьона шариӀато. Но Ӏа из хьайгара цхьа ха къоастае, шариӀато ца къоастае йолаш йола, иштта хила деза, укхаза де деза аьнна, цхьа отдельно маьл хеташ из хьо леладеш хилча, даже Ӏа леладеш дар дика хӀама дале, например, сагӀийна хӀама далар. СагӀийна хӀама далар дика да. Но Ӏа из Элчано къоастадаь йоацаш йола ха Ӏа цунна къоастадеш хилча, цунах бидӀа хул, бидӀа идафия, хӀана аьлча керда хӀама тӀатохаш дола бидӀа хул цох. ТӀаккха цхьаькха йоах имам ШатӀибес: فإن أتى به المكلف, хьал الدليل الشرعي, шарӀан далил йоах. إذا اقتضى أمرا, нагахьа санна цо في الجملة, цхьа общий цо хӀама лехаш хуле, общий хӀама фуд, то есть цхьа белгал ца деш, общий ма хӀама хьаде аьнна цо цхьа хӀама лехаш хуле, مما يتعلق بالعبادات مثلا, масала, Ӏибадаташца хоттаденна долаш дола хӀамангахьа. Цхьа общий хӀама цо лехаш хуле, из цо бусалба дингахьа хьаденача беса, из общий яхар фу яхар да общий? Цхьа ха къоаста ца еш цунна, белгал ца деш. Мичча хана хьадича дика да ер? КӀезига дой, дукха дой, мичча хана, цхьа мукъа дути, открыто дути. Открыто хьадена хӀама саго иштта леладой, йоах цо, шийгара цхьа доазув ца деш. Из цу далила тоам баьб цо, из далил нийса кхетадаьд цу саго, цу далила яхар хьадаьд цо. Значит, далила тоам беш ва из, салафаша леладаьча хӀаман тоам беш ва из. ХӀана, салафаша, пайхамара асхьабаша, табиӀунаша иштта леладаьд. ТӀаккха йоах цо: فإن أتى به المكلف في ذلك الأمر بكيفية مخصوصة أو زمان مخصوص, нагахьа санна мукаллаф ва-кх, вай да-кх мукаллафаш. АллахӀа вайна хӀама обязать даь, хӀама Ӏаддала, таклиф Ӏаддала саг, обязательство, мукаллаф оал цох, обязанный. Цу мукаллафо из хӀама хьадой йоах, цхьа къаьстта куц денна цунна, أو زمان مخصوص, или къаьстта цхьа зама белгалъяь, أو مقارنا لعبادة مخصوصة, или цхьа къаьстта Ӏибадате цох дӀахетта, массахана, хьал цкъа дар дац из, массахана иштта леладу цо из, والتزم ذلك, из хӀама цо регулярно леладой нагахьа санна, بحيث صار متخيلا, хӀанз наха цхьа мотт долаш, أن الكيفية أو الزمان أو المكان, хӀанз цо доаладаь куц, образ, цо из къоастадаь ха, е цо къоастадаь йолаш йола моттиг, مقصود شرعا, шариӀатагахьа ловш я-кх из, шариӀата деза-кх из иштта хӀама аьнна, со стороны хеттал, массахана цо иштта из леладеш хилча, من غير أن يدل عليه دليل, цхьаккха цу тӀехьа далил доацаш, далил да-кх е китаб, е суннат да, е пайхамара асхьабаша аьлча да, хӀана, цар из мо дола хӀама аргдац шоашкара. Цхьаккха далил доацаш, كان الدليل بمعزل عن هذا المعنى المستدل عليه, йоах имам ШатӀиби, ШатӀибий къамаьл да ер. Из далил, хӀанз цо даь долаш долча хӀаманах гаьна хул из. Цу далило яхари, цо яхари разный ши хӀама да. ХӀана, далило открыто дитад из, укхо цунна цхьа доазув къоастадаьд цо, ха къоастадаьд цо, зама къоастадаьд цо, куц къоастадаьд цо. Из харцахьа да, йоах цо. Из бидӀа идафия оал цо. Дополнительно бидӀа да из, оал цо. ТӀаккха хьажал, кӀезига дукха ца шин ца йоаеш, мисалаш доаладергдар вай кхыча Ӏаламнаха цунах кхийла. Например, имам Нававийс йоах, «التبيان في آداب حملة القرآن» яха жай да имам Нававийс, дӀа Къуръан дешар, Къуръан Ӏомадар, из Ӏомадеш волча сага хила дезаш дола гӀулакх мишта да, из хьехаш волча сага фу гӀулакх хила деза, цу деша вагӀаш волча сага ший хьехархочунца гӀулакх мишта хила деза, адабаш дувц цо, дукха хӀама дувц цо цу чу. Цига йоах цо, فصل, йоах цо, глава. في إنكار بعض البدع في القراءة, из Къуръан дешаргахьа цхьацца наха юкъе арадаьнна долаш дола бидӀаташта инкарло яргахьа йолаш йола глава я ер, оал цо. ТӀаккха оал цо: ومن البدع المنكرة في القراءة. Из Къуръан дешача хана воча бидӀатех да наха юкъера даьнна. ما يفعله جهلة المصلين بالناس في التراويح. Хьал жахӀил болаш бола, Ӏилма доацаш бола, невежественный нах, цхьацца леладеш дола хӀама таравихь ламазашкахь. من قراءة سورة الأنعام, сурат дешар да из, في الركعة الأخيرة في الليلة السابعة. ВорхӀлагӀча бийсан мархий бетта тӀеххьара цу таравихь ракаӀатагахь АнӀам дешар да из. معتقدين أنها مستحبة. Именно из суннат да аьнна дог тешаш. ТӀаккха цигача аргда-кх саго, а, Даьллахь, фу даьд? Ламазгахьа Фатихьа дийшачул тӀехьагӀа таравихьашкахь сурат дешаций? Деш. А АнӀам цу сурат дийшача, Къуръан суратах сурат деций АнӀам? Да фуд цигача аргда-кх саго. Имам Нававийс йоах, во долаш дола бидӀатех да из, йоах. Именно из дешар дикагӀа да, деша деза аьнна хеташ из дешар. Хьажал цо фу йоах. فيجمعون أمورا منكرة. Дуккха во хӀамаш гулду цар. Е хӀама леладеш болча наха дуккха во хӀама собирать ду цар. منها, царех да хьона, йоах, اعتقادها مستحبة. Во-первых, сурат суннат, цигача дешар суннат да аьнна, хьа дог тешар да хьона. Мичара денад хьона? Пайхамара аьннад из, именно из деша къаьстта. Деша циден ца, цхьайолча хана из деша, цхьайолча хана кхыдар деша. Из доккха сурат ма дий, сол тӀехьа латтача хана, сол хало ма е. Из деррига теркал де дезаш да саго. Но именно из суннат да аьнна дешар, из цаӀ из да хьона, йоах. ومنها, царех да хьона, йоах, إيهام العوام بذلك. Ӏавамаш бий, дӀа простой, цхьаккха дийша боацаш бола нах бий, царна из хетийтар, моттийтар да хьона, йоах. ХӀана тӀехьа латта нах бий, царна хӀама чу, массахана Ӏа из дешаш хилча, всё, суннат да аьнна, цо ше дешаргда из тӀехьа Ӏомаде. Цу наха иштта хьалхадоаккхаргда из, тӀаккха мел во хӀама доажду цо, бидӀат доажду укх саго наха юкъе. ومنها, царех да хьона, تطويل الركعة الثانية, шоллагӀа ракаӀат дӀаьха дар да хьона, хӀана АнӀам сура доккха ма дий, шоллагӀа ракаӀат дӀаьха ду Ӏа. وإنما السنة, суннат дар-м تطويل الأولى, наоборот, хьалхара ракаӀат дӀаьха хилар суннат да шоллагӀчул. А укхо хьалхардар лоаца а даь, шоллагӀдар, доккха сурат Ӏодийша дӀаьха ду укхо. ومنها, царех, التطويل على المأمومين. ТӀехьа латташ бола имамаш, маъмумаш бий, тӀехьа латта саг вий, цох маъмум оал. Вона имам оал, царех маъмум оал. Цу тӀехьа латташ бола маъмумашта хало яр да цар, ана, из дӀаьха сурат дийша, из кӀаьдбар да царна, хало яр да. ТӀаккха йоах Нававийчо: ومن البدع المشابهة لهذه. ХӀанз укх бидӀата тара долаш долча бидӀатех да хьона: قراءة بعض جهلتهم. Цхьацца болаш бола невежественный, джахӀил болаш бола, хотя шоай Ӏилма да аьнна хете, имамаш في الصبح, Ӏуйра ламаза, يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа цар дешар, سجدة, саждат, дӀа 14, 15 моттиг йоагӀий Къуръан чу сужуд деш. Цхьа метте Ӏад ма кхаьчча, Къуръан деша ховш вола сага массанена ховх ер фуд. غير سجدة ألف لام ميم تنزيل. ДӀа сурату Сажда яхаш да, кхо страница, алиф, лам, мим, дӀадуллу из. Цигача доагӀа из сажда. Из сажда дешар суннат да пӀаьраска дийнахьа, Ӏуйра ламаза хьалхарча ракаӀатагахь. Из доацаш, из сажда доацаш, кхы-кхы любой цхьа сажда юкъе долаш дола сурат дешар, قاصدا ذلك, из ла а ловш, преднамеренно, йоах имам Нававийс. ТӀаккха саго аьлча, Къуръан ма деш, мишта бусалба саго. Цига яхар фуд, цо пайхамарагара хьаденар, пӀаьраска дийнахьа деш дола Ӏуйра ламазгахь хьалхарча ракаӀатагахьа сурату Сажда дешар да, цу юкъе сажда доагӀа. Сужуд да сажда яха. ШоллагӀа ракаӀатагахь هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا, суратул Инсан дешар да. Из сажда сурат дӀа а даьккха, из сужуд юкъе доагӀаш дола цу вож 10 моттигех цхьа моттиг хьаийца, из ешар преднамеренно, йоах Нававийс. Из моргга бидӀат да хьона, йоах цо. وإنما السنة, суннат дар фуд, йоах, قراءة ألف لام ميم تنزيل, сурату Сажда дешар да, في الركعة الأولى, хьалхарча ракаӀатагахь, وهل أتى على الإنسان яхар суратул Инсан дешар да, في الثانية, шоллагӀа ракаӀатагахь. Хьал цхьаькха Ибн Хьаджара йоах ХӀайтами, ший Ибн Хьаджар ХӀайтами, шафиӀий факъихӀ ва, суфий хинна саг ва, Ибн Таймията гӀирта иштта саг ва, ну, вот это Ӏалам саг, цхьаккха саг вац, كل ما منكم من أحد إلا ويؤخذ من قوله ويرد, цхьа саг вац, ший къамаьл хьаэцаш, ца эцаш, юхатотташ мара, аьнна дийцар Малика. Цудухьа саг гӀалат воал, дӀа-хьа дийшача наха юкъе хинна хӀама да из дӀа-хьа гӀертар. Ну, мича беса дале, факъихӀ ва ер, шафиӀий мазхӀаба цӀихеза, поздний, тӀехьа тӀабаьхкача фукъахӀаех саг ва ер, суфий хинна саг ва ер. Укхо ший фатавашкахь йоах, дӀа ШаӀбан бийсан, бийса екъалуш, ШаӀбан бетта бийса екъалуш, бутт бекъалуш йола юкъера бийса, бутт бекъалу бийса, 15-гӀа бийса. Из хьадеш метте йоах цо именно из تخصيص ليلة النصف من شعبان بالقيام. Къаьстта из бийса дийна из дар дий, Ӏибадат дар дий, то есть еррига бийсашка Ӏибадат дар суннат. Но именно из бийса выделять даь, из хьадеш метте йоах цо, из لم يرد فيه إلا مطلق طلب الصلاة. Общем, из ламаз хьаде алар мара цу бийсан хӀама дена дац. То есть любой кхыча бийсашка Ӏуйракъе ламаз, тахӀаджуд ламаз дар суннат дий? Да. Из общий бийсашка денар дена цига чох цо хьа. Кхетий хьо? وأنها خير موضوع, эггара дий хьона дикагӀа дола хӀама да из бийсан саго ламаз дар, йоах цо. ТӀаккха из цо къамаьл Субки вий, цунгара передавать деш да цо из. Цун къамаьл хьа а доаладеш, ше раьза волаш, из къамаьл соцадеш, жоп луш ва из, фатаваш, тӀа хьатӀадена хаттараш телаш дола жоп да из. فلا يطلب منه شيء بخصوصه, йоах Ибн Хьаджарас. Цудухьа къаьстта кхы хӀама дехац сагагара цу бийсан общий хьадена доацаш дола хӀама. فمتى خص شيئا منه بزمان أو مكان أو نحو ذلك, нагахьа санна цо цунах цхьа е моттиг, е зама, е кхы-кхы хӀама царна къоастадича цо, Открыто хьадена долаш дола хӀама, دخل في قسم البدعة, бидӀат дакъа дий, цу чу гӀоргва из. Да, бийса дийнъяр дика да, моллагӀа бийса. Но именно юкъера из бийса выделять яьнна хӀама хьадена дац йоах цо. Хьадена ца хилча, открыто ше долча беса дат йоах цо. Кхетий? وإنما المطلوب منه عمومه لما فيه من العموم. А лохаш дар фуд йоах сагагара? Общий, цу хӀара бийсан деш дола хӀама саго хьадар да, хӀана аьлча цигахь общий хьадена хӀама мара къаьстта цигача хьадена хӀама доацандаь. Кхы дӀахо къамаьл дӀадода укхун, кхы Ӏаламнаьха къамаьлаш да укхаза, деррига вай хьакхийла даргдац, хай вайна. ТӀаккха цудухьа шоллагӀа услови, тхьовра хьалхара услови йолаяьяр вай, хьалхара услови, хьалхара бехкам ба аьлар вай, иттибаӀ, пайхамара сунната тӀехьавазар. ШоллагӀа услови, ал-ихлас, саго хьадеш дола хӀама цӀена Даьла духьа дар. ХӀана аьлча пайхамара йоах: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. АллахӀ шун дегӀамашка хьежац, шун сибаташка хьежац, шун барзкъаш а, шо кийчмаш да, шо хоза дий, шо хоза дац, цунга хьежац АллахӀ. ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Шун дегашка хьеж, оаш хьадеш дола Ӏамалашка хьеж. Догги Ӏамали шиъ цхьана хила еза. Хьа Ӏамал яле нагахьа санна, даже из нийса яле, хьа дег чу из еце пайда бац. Хьа дег чу яле нагахьа санна из Ӏамал пайхамара сунната тоам беш, шарӀан тоам беш еце пайда бац. Элчано йоах, Дала йоах аьнна, къудси хьадис да ер: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. ДӀа юкъ хӀама хуле, юкъ хӀама долаш. Цу юкъ хӀама долчарех эггара вӀаьхий вар со ва, йоах АллахӀа. Со, саго Ӏамал хьайича, со царна кхайкхий вар хьатеха, са духьа даьд цо цхьаькха цхьан сага, масала, бӀаргадайтар духьа, цхьан наха бӀаргадайтар духьа даьд. Юкъ саго хьадаь хӀама эггара вӀаьхий, цу шуракаашта юкъе, цу юкъархошта юкъе со ва, йоах Дала. Со цу юкъера аравоал, аз ше вутаргва из, ше юкъ долаш дола хьадаь хӀама дутаргда. Къематдийнахьа аргда цунга, йоах, из Ӏайха шийна духьа рияъ а даь, шийна бӀаргадайтар духьа, шийна хазийтар духьа из Ӏамал хьаяьр варий, вале дӀа а вахе, хӀанз цигара хьайна маьл лах хьайна, цун хьайна бала маьл бий хьожаргва хьо, аргда цунга Дала, согара хьона маьл бац хьона цун. ТӀаккха пайхамара йоах: من صلى يرائي فقد أشرك، ومن صام يرائي فقد أشرك، ومن تصدق يرائي فقد أشرك. Наха бӀаргадайтар духьа марха кхаьбар ширк даьд цо, ширк я Даьлаца новкъост ва, зӀамагӀа дола ширк да из, саг дина чура аравалалехь маӀан дац цун. ومن صام يرائي فقد أشرك, марха кхаьбар наха бӀаргадайтар духьа новкъост техав цо, ширк даьд цо. ومن تصدق يرائي فقد أشرك, наха бӀаргадайтар духьа сагӀа денна долаш вола саго ширк даьд цо. Юхера цхьа хьадис доаладергдар вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بما هو أخوف عليكم عندي من المسيح الدجال؟ ТӀаккха тӀехьарча заман чухь воагӀаргва Даджал вий, эггара йоккха испытани ма яьннадий цох. Шоашта из ваьннав аьнна бӀаргагой, бу иман долча сага кафир аьнна хьажа юкъе ӀотӀаяздаь бӀаргагургда цунна. Дукха хӀама денад цу Даджала. Мутаватир долаш дола хьадисашкахь сацад из. Ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидата юкъе доагӀа цунга иман диллар, цох тешар саг, из воагӀаргволаш хилар. ТӀаккха из ваьннав аьнна хезача пайхамара: хӀа, со цо тувлавергвац, сона цо фитнат дергдац, со цо дина тӀара воаккхаргвац аьнна, цунна дӀатӀа ма гӀолаш, йоах, саг. ХӀана аьлча тувлавалар саг сахьат дац шоана, чӀоагӀа фитнат да из цу саго дахьашдар, чӀоагӀа низ хургба цунна АллахӀа цунна баннар. ДӀавадалаш цунна юхера, йоах, иштта чӀоагӀа фитнат да из. Цу Даджалал чӀоагӀа со шох кхерар фуд хой шоана, аьннад пайхамара. بلى يا رسول الله, аьлар цар, йоах, фуд аьлча, قال, аьлар цо, йоах, الشرك الخفي. يقوم, къайла долаш дола ширк да из. Къайла фуд? Скрытный ширк да из. Ну, из рияъ да-кх из. Скрытный хӀана да из, хӀана аьлча, цхьа саго хийле, ший даь дий ца ховш да из саго. Къайла хӀама да из. ЛаьрххӀа аз хьа духьа ду хьона аьнна дӀа ма чӀоагӀал цо из. Даьла духьа аьнна нигат даь дӀа ма дехкий цо, ламаз дӀадехк, марха дӀадехк, кхы-кхы долаш дола хӀама иштта ду. Но цун дега чу чудоал из нигат. Цудухьа къайла ширк да из. يقوم الرجل فيصلي فيزين صلاته. Саг ламаза а этта, геттара ламаз хоза деш, ший ламаз де отт из. لما يرى من نظر رجل, хӀана аьлча дӀа шийна цхьа саг бӀарахьежаш, шийна бӀаргадайнадий аьнна отт из, йоах. Тхьовра цхьа саг маьждиге хьачувена ламаз де эттача, цхьа нах, Даьллахьа, ма чӀоагӀа хоза ламаз ду-кх укхо, ма чӀоагӀа сужуд, рукуӀ, еш йола движени, дешаш дола хӀама цхьа хоза да-кх укхун аьнна аьлча, ший ламаз деш латташехьа, салам денна воаллашехьа, са тахан кхы а марха да шоана, аьннад, йоах, цу саго. ТӀаккха из фу яхар да, саго ший деш дола хӀама АллахӀа цӀена Даьла духьа де деза, ихлас фуд аьлча, أن لا تطلب على عملك شاهدا غير الله, аьннад Ӏаламнаха. Ӏайха леладеш долча хӀаман АллахӀ воацар кхы теш хьона ца везар да. То есть АллахӀ теш вий, ва кхы теш хьона везац. АллахӀ теш ва, кхы цхьанне сага ер бӀаргагора дайн, бой, гой, гудда. Хьо хоаставой, хоаставергва хьо. Но хьона лайнар цхьа тешаш мара вац хьона везар. Из АллахӀ ва, из массадолча хӀаман тӀа тешаш ва. Из да ихлас. Иштта хиннар АллахӀа къоабалдергда. ШарӀан тоам беш дале, из ши условие еце, АллахӀа вай Ӏамал къоабалъергьяц. Лакха волча АллахӀа вай Ӏамал тоайойла, лакха волча АллахӀа вай пайхамара суннат дезар, цунна тӀехьавазар лолда вайна. АллахӀа вай дегаш рияах цӀендолда, шийна ихласагахь совдоахалда. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.